Шупашкарта хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑна пурнӑҫлама кӑҫал 160 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсенчен 140 миллионӗ федераци бюджетӗнчен. Тӗп хулара 47 картиш тата халӑх ҫӳремелли 15 вырӑна ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртмелле. Вӗсен шутӗнче модӑсен ҫурчӗн таврашӗ те. Мода ҫурчӗ ҫак программӑна кӗрекенсенчен пӗрремӗшӗ. Пурӗ вара Ленин районӗнчи пилӗк ҫурт таврашне тирпейлесе ҫӗнетмелле. Модӑсен ҫурчӗ ҫывӑхӗнчи ӗҫсене «Зеленстрой» пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Кунта чечек лартмалли лапамсемпе клумбӑсем нумай пулӗҫ. Халӑх утса ҫӳрекен вырӑнсене ҫӗнетсе брусчатка сарӗҫ, ҫӗнӗ йышши меллӗ саксем те лартӗҫ. Ҫурт умӗнчи чӑрӑш таврашӗсене те хитре сӑн кӗртӗҫ. Вӗсен йӗри-тавра тротуарсене ҫӗнӗрен чулран купаласа илемлетӗҫ. Общая сумма проекта составляет... Ку проекта пурнӑҫлама пурӗ пӗр миллион та 450 000 тенкӗ уйӑрса панӑ. Эпир халӑхпа тӗл пулса пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр. Мода суту-илӳ ҫурчӗнче ӗҫлекенсен тата халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илтӗмӗр. Хулана тирпей-илем кӳресси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Шупашкар ку енӗпе пысӑк утӑмсем тӑвать. Программа 2017-мӗш ҫултан пуҫласа 2022-мӗш ҫулччен пырать. Унпа килӗшӳллӗн картишсемсӗр пуҫне халӑх ҫӳремелли вырӑнсем те ҫӗнӗ сӑн-сӑпат илӗҫ. Кӑҫал хулан кашни районӗнче пӗрер пысӑк объектпа ӗҫлеме палӑртнӑ. Ленин районӗнче мода ҫурчӗпе, Калинин районӗнче Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗпе, Мускав районӗнче вара Константин Иванов скверӗпе. Мода ҫурчӗ таврашне тирпей-илем кӳрес ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара проектпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Романова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.